hanya halam sukan channel lo ang miaw town family happen bak ta songor stong tongo tabok sani nok barao thanai thana bungai dedi khai paijak ta khai ang barao thangsinai ang ta khai riska kakha ani nok barao thana bungai kami ani parani family ya happen ang ayang ko asuk do ani barao thako ayang ang tongai asuk di sang ayang tong nok barao thako tu aban yung asik ang ayang tong ko kaya gi yang asik ko kaya ri asuk mo na ta ayang ko jan kana ko ko ga ang ayang ko asa mo din kaya ang mang kusi tong ka ko ayang ko kahit na ando ba ka ayang ko ri khado yang ko mang san ko kahit na ayang tong ko kaya ta lo ang an ko an pa no kana wo sapong kani bara kana wo picture san kana ni bara mala shinai riksani ongkore ang goli wo himbui tongo iko ang goli wo himbui tongo tabuk ang tabuk hap sinai no para o shop paika ang hinga shitrang tomani shitrano kisha poriskar khaika hinga haipano ani te mane ro khojak nai tongko